Poila sobke salam janai di ase. Aji bi apni khan ke ekta khobor loi ani di ase. Etu tu hoile toh PM Kisan laga status check kora time te portal te 20 installment laga tu hoile FTO no thakishe, etu tu FTO yes hoishe. Aro etu FTO yes hoa piche te etia tu hoile payment process te ase. Etu payment process tu ki ase, apni khan ke etu khobor loi ani di ase. Eki logot sabo. Status khan sabo karne tu hoile moikhan Know Your Status etu option te PM Kisan laga official portal te jai kena Know Your Status etu option ke click kuri dibo lage. Option khan tu tate sob tu thakibo. Tate step by step jai kena etia tu status tu check kuribole ase. Etu karne apni khan ke etu option ekta tu hoile Know Your Status etu dikhai di ase. Aro etu ke click kura piche te ami khan etu ki interface dikhai dibole ase, latest installment etu la opor te ami khan sabo. Yate aji morning latest installment details sa time te 17 installment laga tu hoile yate dikhai di kena ase. FTO no thaka tu hoile FTO process tu yes ase etia tu. Aro tate reason for failed transaction tate eku remark eku dikhai dia nai. FTO process tu yes ase. Payment status tu hoile payment process te ase. Etia tu hoile payment mode tu Aadhaar te ase. Account te thakishe koile tu tate napa hoi jabo. Hoile bi etia tu payment mode tu Aadhaar te ase. Etu karne pabole ekta akha ase. Payment process tu hoile processing jai ase. Payment tu already etia tu customer para tu pa nai etia tak, hoile bi majan aro customer major te processing jai ase. Etia apuni laga bank te punja nai, hoile bi under process te ase. Etu karne farmer khan khushi hobole laga ekta khobor ase. Kile koile FTO no thakishe koile tu napabo napabo etu laga problem ekta thakishe, etu laga mon dukh ekta thakishe. Hoile bi FTO tu yes ase already, etu laga opor te video bi banai na thakibo. Aro etia tu FTO yes hoa piche te bi aro niche te payment process etu thaka nai koile tu aro etu bi ekta mon dukh thakishe. Hoile bi aji morning tu hoile payment process tu ama khan yate interface dikhibo pari ase. Etu karne apni khan status tu nichu nichu laga status check kuri lobi. Tate tu hoile payment process ena thakishe koile tu poisa tu pai jabo, farmer laga thanka tu pai jabo. Aro tate FTO process yes hoile bi payment process ena pa nai koile tu tate aro mon dukh hobole laga ekta ase. Kiba ekta diktar thaka karne payment process koina dikhabo koina etu bi koi di ase. Etu karne apni khan nichu status tu check kuri lobi. Tate status check kura time te payment process ena thakishe koile tu eku mon dukh nai, 20 installment laga thanka tu pai jabo koina etu bi koi di ase. Etu karne payment processing merchant aro customer major te etia tu process te jai ase poisa tu, etu thanka tu. Etu karne olop din piche te apni laga rupees 2000 tu hoile 20 installment laga pai jabo koina aji morning update kura hisab te FTO process yes hoile bi tate payment process koina thakishe koile tu eku mon dukh nai, thanka tu pai jabo koina yate payment process laga opor te etu short para video banai di ase. Kiman jon para saishe bishi khushi paishe. Aro next video te log kuribo. Aji karne imani, for more updates sai thakibi. Thank you.